Langma Kwtal ni Bible srengmungni hafaro haino hai Joto no lamsogo. Thangnai salo jeng Joto bororokno Khristo Langma Kwtal mannani nango. I Kothoma ni puila bokcho wo langma tamo. Langma Kwtal mannani batamo. Langma Kwtal no mankhe batamo. Manya angkhe batamo. I koro no tui wanchugi nai lekha. Heke faidi tini ke jeng o Kokborok ni paithak bokcho Langma Kwtal ba heke jeng manai mannai aborono tui wanchuk lai firano. Hake Langma Kwtal manna khe puila wo Nwng sumsok yakarwi Langma Kwtal manai mano. Mag 1 ni 15 jeng abo nugo. Nwng sumsok yakarwi phayakhe Khristo Langma Kwtal manui se manya. Khristo Langma Kwtal manya sekang nung kaito ni mokolok kuthui se. Jefuru nung Langma Kwtal mano afuru nini kecham langma thuinani nasanango. Nini bisingo kokhnaya abtui kecham hamya tongmung tongruguino thango fia jefuru abono nung khibui renai afuru nini khawo kha tongthoya khabaima phayano. Polomono no mo haikhe nukha hake o kathang tongnai ang abo angya. Abo ani bisingo tongnai Khristo se Galatia ni 2 ni 20 jeng abo nugo. Omongui mano mungsasuk sikong ni samung hai. Tamukhe nung khokmano goseragya ngma hai. Ngri mano sitra tongmung eba samung. Ngri mano nung nini nsaino eba hikno saknaya khlaika. Nini nsano nukhungni tei kubun bororokni thanio hamya wanchungma eba maya kwrwi ngma. Ngri mano nung khogui kubun khoroksa bwrwi eba chela bai kwrwngma. Eba ngri mano belai klai sasakhe kaito no saknangya saksakno sakni langmani bubagra khakoi nung a kaito ni dagumung kotor no saknangya wngkha. Khakipingna belai no tugo. Kaito ni bwskango tei borok ni bwskango sumsok go seui nai mannani bo belai no tugo. Pia Langma Kwtal manna khe nung omotui mase ma khlai thai khlaio. Hake Langma Kwtal manna khe nung uluyo omo haikhe bo nung Langma Kwtal manui mano. Bono poito khlaima bisingtui nung Langma Kwtal manui mano. Mag 1 ni 15 no abo bo nugo. Tumung no nung bono kubui khabai poito khlaiyakhe nung Langma Kwtal manui mangla. Sai bororok Jisu no tui sawi mano tei kha khlaio borok no omo sukhe no borok poito khlainai wngwi thangkha hinui. Omo suk bai bo payakhu mwtai hamyarok bo kaito tongo hinui poito khlaio tei kirima bo chajago. Jacob ni 2 ni 19 jeng abo srai nugo. Jisu ni thani poito khlaimani khe abo bai belai no ferlaio. Omoni kokma eba meaning wngkha 1 nung bini nakarmung mannani nangnai hinui nung saimanna nango. 2 saimanna nangnai tamukhe Bono no nakarna bagwi kruso thwilangkha hinui. 3 nung bini thani nakar sankha tei poito khlaikha hingkhe no nung nakarjakha. 4 chongui mananai tamukhe tini ni simi nung nini sakno tei nini je tongkwrwi bini thani yaphari rekha. Hake omotui khe nung a Langma Kwtal manui mannai. Paithak tei ulthamo nung langmao bono ringma bai Langma Kwtal manui mano. John 1 ni 12 jeng abo nugo. Langma Kwtal manmani wngkha Jisu no kha habna thai rwmani.
tamoke bono tinini simi nini langmano tuidulu tisinai hake nung khao suri mani bai bono mani mano paidike cheng suri layano subrai jisu nung chini langmao faijadi jung nono nango jung saimano jung sumsok khlaika hake nung bai belai hakchali thangkha jung joto sumsok tei phekmungno yakarwi nono ruk tharna muchungo jung poito khlaio chini sumsokni bagui nung Khristo thwilangkha chini sumsok nakarma bagui hambai chini langmao faijadi tei chungno tui dul faijadi subrai hambai ruo nono nungnini kogrima haino chini suri mani nobo khnaka amen hake tini asik khena tonglaigra siwano kwtal kok Bothoma no tui haino hai daktino malai lai fiwano hambai